Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Sir Noel ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha. Bubagra long live. Long live. Long live. Long live. Rangchak richak bagwi mano, o hano bagwi maya. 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 Nogerai wngwi tawi phainaino nokphang swnamwi maya. Nogerai wngwi tawi phainaino nokphang swnamwi maya. Phaidi takhuk song phaide, kwrwngsa wnglainani. Phaidi bukhuk song phaide, mothasa wnglainani. Phaidi takhuk song phaide, mothasa wnglainani. Phaidi bukhuk song phaide, kwrwngsa tonglainani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha. Jorale tongsani khasiya. Onare mangala. Jora tongsani yakni seyangke mangala sini. Thwibo oro ono, thangbo oro ono, thwiya sak sanai sini manthaino. Sani thwi rwwi kothoma swina chini o hani bagwi. Sani thwi kochogwi kothoma swina chini o hani bagwi. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsoknani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsoknani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsoknani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsoknani. Raja kami o kakha. Long live, long live, long live. Tiprasa long live, long live, long live. Khadamari long live, long live, long live. Ani bwskangni kwplai khainai. Kwplai khainai, kwplai khainai. Chwng bo jaga vote rinai. Bubagra ki. Bubagra ki. Thansa ki. Rumen sir ki. 14 Bochongnagar Wakhinagar o khopjak chini joto je polling station tongmani, chwng miyani simi tini jora, tini o jora, hwnkhe chwng joto jagano thangwi o booth committee je booth office tongmani chini polling center bai chwng tini udbodhon khlai kha, miyani simi suru khaimani. Hwnkhe omono chwng bwskangni bagwi 12 tarikni bagwi pura toyar wnglaijak. Chini sengkrak rok, chini warrior rok, bubagrano hamjaknai joto warriors rok, joto buma rok, joto okra chakra rok, joto sikla rok, jotono toyar wnglaijak. 12 tarikni salo Androsomari vote ri kwplai khainani. Omono chini 14 Bochongnagar Wakhinagar chwng toyar wnglaijak. Ebong omoni ongo hisabe no joto booth committee, joto booth wise je 35 ta polling center tongmani chwng udbodhon khlai phibaikha. Ebong chwng khwnani simi khe chwng road show chengsinai, door to door chengsinai chwng khwnani simi khe chwng date rijak dino duita kai VC wise chwng joto amchaio, joto kami kami thangwi chwng program khlai lisinai. Door to door hindi, road show hindi chwng khwnani simi khe chengwi rwlaisinai. Hwnkhe omono taklaini chongmari bo ektorpha chongmari, chini 14 Bochongnagar o ektorpha. 14 Bochongnagar Wakhinagar simiya, sara Tripura o je ADC elaka, je o ADC election, omo ektorpha election. Chwng thanaio Tipra Motha Party 2021 o total 18 ta seat mano, ompore BJP ni masa hai joining rwphaikha chwngno 19 jon kakha. Kintu taklai chwng Koromsora seat, Monu Choilengta, Chamunu, Gonganagar, tei ayang o David Murasing ni seat, tei emdikeno chwng 23 ta, kome 23 ta, bisi hwnkhe 25 ta manwi Tipra Motha Party kwplai wngna thang tongo. Omono taklai bo jomano job dong thanai BJP ni. Chini 14 Bochongnagar Wakhinagar o 2021 o BJP hario, chini borom gwnang Ranbir tabuk 2026 o bo harina thang tongo. Ebong ang media ni bisingtwi sana muchungo, ADC election to Tipra Motha Party kwplai wngwi tongo, je dophani bagwi soi soi chirik khoknai, je dophani bagwi choba khlainai, je Tiprasani manthai sokthai bagwi kubui khe choba khlainai no joto Tiprasa rok thansa khe logi rwnai ebong Androsomari o vote rwnai. Ebong ADC election pore tei VC election. VC election ni pore khe borok je o fake document nai tongmani, form collection khai tongmani, oko bata rwnai, mairum 2 kg rwnai, ba rang account o dai rwnai hinwi je fake promise khai tongmani. Ang media ni bisingtwi sana muchungo, tabuk official samung joto bondo, borok form collect khaibo kunu samungo nangya omo, omono hojak tongdi, karon ki June mas ni pore khe bongno durbin bai suru naisigwi manglak BJP rok. Hambai.